Já, góðan daginn, góðu hlustundur. Þið eru að hlusta á hina eina sanna útvarpi sögu og þetta er Rökkvi Vésteinsson og hingað er komið til okkar Sveinn Voga grínisti í smá spjall. Já, góðan dag. Já, og við byrjum kannski bara að spyrja þessari klassísku spurningar. Hvernig byrjaði þér að verða grínisti? Já, þannig að við byrjum bara strax í skemmtilega hittunum. Já, bara varstu svona krakki sem var mikið fyrir að grínast? Og... Nei, ekki beint, sko. Það var ég var lótið í leiklist þegar ég var yngri og svona... og var frekar svona þessi rólega típa fram eftir öllum aldri. Svo einhvern veginn datt einhver svona páfagaukur í mig þegar ég var orðinn unglingur og ég gat farið að svona herma eftir flestu öllu sem fyrir var og sérstaklega að tala á alls konar mállýskum og var orðið þannig að ég var yfirleitt gaurinn í horninu sem sagði brandara og jafnvel var ég tekinn inn í eldhús aðeins í partíum og mér sagt brandari svo ég geti farið að sagt hann aftur. Já. Og svo leikið eitthvað með hann sko. Það var einhvern veginn orðið þannig. En þetta, og ég svo sem leit aldrei á mig sem grínist eða neitt þannig. Þetta var bara einhvern veginn axlaðist þannig þegar ég var í Bandaríkjunum og þá var svona eitthvað svona open mic sem ég bjó hérna í Columbus í Bandaríkjunum og það var einhvern open mic og Var þá öllum bara frjálst að fara upp á svið? Já, það var þannig, þá gat fólk farið og þú veist, þá endaði þannig að það var einhver sem átti að vera, einhver sem vann við þetta, einhver stand-up, einhver gaur og open mic á undan honum og það var það var einhvern veginn sko, mér hálfpartinn leiddist, þetta var eiginlega bara hálf daburt og búin að fá mér eitthvað aðeins og fór upp og reif kjaft á skosku bara í smá stund búin að búa þannig 2 ár og sagði mitt álit á Bandaríkjamönnum og þeir, þú veist, þeir þurfa bara að heyra, þú veist, bara skosku sko, þá finnst þeim það að fyndið eins og Íslendingum þetta og bara það kviknaði þá eitthvað ljós en samt ekki þannig, en það var fyrsta skipti sem að maður, þú veist, fór og sagði Bandaríkjum upp á sviði og svo þegar ég kem hérna heima þá 97 þá var ég að vinna hjá stóru heildsölufyrirtæki og kemur upp svo hugmynd að ég var að segja brandar eitthvað þegar við vorum að hittast eitthvað að ég myndi gera þetta á árshátíð. Ég setti upp eitthvað plan og stór árshátíð og þar voru 2 menn úr skemmtilega lífinu, annar tónlistarmaður og þeir sögðu sko, já, ef þú gerir ekki eitthvað í þessu, þá ertu eiginlega bara óttalega rauli, sko, því að það er ekkert mikið um þetta. Radíusbræður höfðu þá tekið sína sirpu og endur tekið hann á nokkur ár og það var búið, það var eiginlega ekkert um að vera. Já. Og úr því var það maður fór svona aðeins að hugsa út í þetta Varstu svona manaður inn í bransan? Eiginlega. Ef þú kýlir ekki á þetta þá ættu bara, Já, þú veist bara ég var ásættundaginn, ég sá mann sem var að fá borga fyrir þetta og hann fekk upp sko 2 hlátra og það var klappað fyrir því og mér líður illa sko ef ekki verið að hlæja nokkurn veginn stöðugt. Þá finnst mér, þá bara fer ég svona í það sko. Já, þannig á það að vera sko. Já, mér finnst það að þurfa að vera alltaf svona konstant fjör í gangi. Og þá byrjaði þetta ævintýrið á Oliver, það sem Laddi átti. Þetta er mótið óperunni. Og það var staður sem hétt Oliver þar. Þar urðu svona stand-up kvöld á miðvikudögum. Og það var þessi grunnur sem tók þátt í fyrstu keppni. Já. Það var Rögnvaldur Gáði og Bryndís og Villi Góði, Pétur og svona fullt af skemmtilega fólki. Og þetta er sem sagt fólkið sem tók þátt í fyrstu keppni sem ég hef þá uppistandkeppni Astró eða uppistandkeppni Tal eða eitthvað. Já, hvað var þetta, 98 og Einar Bárðarsson. Áttu þá 10 ára grínafmæli? Já, 10 ára grínafmæli, það er rétt. Og það er ástæða fyrir kominninga. Þetta er ekkert grín, sko. Nei, þetta er ekki grín. Og já, og sem sagt, þetta var bara uppistandkeppni og með undanúrslitum og svo leiðis og það gekk bara mjög vel og hafðist og svo kom þessi eini blaðamaður hefur mikið á samviskunni blaðamaður DFF, það kom þetta bara svona baksíðu DFF bara svona mynd af mér og fyndnasti maður landsins. Hvernig var þér við að vakna upp við þetta? Ég sá bara fyrir mér, þú veist, Ladda og Örn Árnason og Steinn Ármann og þetta lið taka svona upp blaðið og bara fyrir í anskotanum með þetta hvaða kryppið er þetta og maður var alveg óþekktur en þetta svona full stór bakpoki til að setja á mann sem var nokkurn veginn að byrja en maður var ekkert orðinn byrjandi bara eftir hálft ára var maður bara að verða nokkuð vanur ég gerði lítið annað í 2 ár bara
það var ótrúlega mikið að vera að gera. Gæstu lifað á þessi 2 ár? Já, sko, ég var hætti í vinnunum minni, fór aðeins í útvarp og og svona í 2 ár þá var þetta svona odds and ends, ég var aðeins að lesa auglýsingar eitthvað líka með þessu og það var bara þetta og það var bara nóg. Skýrði þá í rauninni þessi fréttamaður, þessi blaðamaður, þessa keppni finnst það Íslands? Já, hann gerði það. Og hét þetta ekki á þér? Nei. Það er merkilegur anskoti. Já, þetta bara, hann hefur bara fundið, sko, uppistands, keppnis, sigurvegari, hljópar ekkert voða vel. Já, þannig að hann þurfti að búa til þess og ég er blaðamaður þetta og ég þekki þetta alveg, þannig að það þurfti að vera eitthvað svona catch. Hann hefur skilið kjarnan frá hisminu sem sagt bara og komið svona kjarnirtri meiningu. Já, ég veit ekki hvort hann var hann einu sinni, en allavega þá var þetta, ég sá sem bjóð til þessa fyrirsögn, ég veit ekki hvort hann var á staðnum, en þetta var allavega úr og þetta nafn hefur fest við þetta. Ég er oft talað þannig, sko, þetta var sú keppni þar sem Grínistar tóku þátt. En eftir það þá... En svo hefur þetta verið þannig, var þannig bara talsett á eftir að sko, menn kom ekkert aftur, það voru nokkru efnilegir krakkar hann á þessum tíma og menn, það var eins og menn hefur litið á þetta sem fegurðarsamkeppni. Þú veist, þú búin að taka þátt einu sinni og þá tekur ekki þátt aftur. Nei, ég er búinn. Og veist, en svo aðeins svona þegar fór að líða á, fóru menn að koma aftur. Og Pétur Jóhann, hann tók hann árið eftir mér og hann sópaði því bara. Já. Og ekkert mál, sko. Já, hann er nú orðinn mjög frægur í dag og vinsæll. Já, hann má eiga það, helviti skuggetið. Beitur, hvað sagði, Pétur hvað? Já. En hefur verið eitthvað aðeins í sjónvarpi, auglýsingum með það? Já, eitthvað smá. Skýtt með kerfið það. Einhverjum bíómyndum og eitthvað? Já, eitthvað svoleiðis. Já, en þannig byrjaði þetta nú alls saman. Svona nokkuð daginn. Þannig að þú í rauninni bara allt í einu varst komin í nýja vinnu? Já, svona nokkuð daginn. Ég er aldrei samt þoraði að hætta alveg, sko, og í dag er þetta bara ennþá bara auka vinna og gengur fínt, sko. Þegar mann þú veist, ég hef litið á sjálfa mig sko í gegnum tíðina því að sko margir efnilegir og góðir strákar hafa komið fram og sem eru alveg með þetta í sér en síðan hafa þeir alltaf bara að vera bara með sitt prógram eða með sinn húmor og alltaf að láta hann ganga yfir allt og það bara, sorry það gengur ekki, ég lít á mig bara eins og Kurt Cobain sagði í laginu, sko, hérna erum við bara skemmtikraftar, here we are now entertainers, þú veist, ég lít bara á mig sem þú færð mig eða á ásatíð þetta veislustýra og þá er ég bara, þú veist, fyrir ykkur. Já. Ekki að, þú veist, ég er kannski að segja þá okkur hluti sem er kannski ekki í mínu uppáhaldi, sko. Þú veist, tala eitthvað svona meira svona passlegra grín, eitthvað svona, Árni Jónsson og eitthvað. En svo kannski næri bara að sleppa sér þegar maður er með framhaldsskólakrökkum og getur þá gert bara það sem maður vill. Og svona aðlegari svolítið að hópnum sem er að hlusta. Það bara verður að gera. Já, nákvæmlega. Og það, veist, og ég held að það sé ástæðan fyrir því að þú veist, komið 10 ár, þetta er 10. ára mitt núna og það er sjálft að vinniðist mikið, sko. Þú veist, og í sumar með þessi, þannig að sem við erum alveg bara stunduð. Ísland er nú sem lof lítið til að vera með mjög sérhæfan húmor sem grínisti. Áætla meika á því. Þú getur alveg gert það í Bandaríkjunum eða Kanada eða meginland Evrópu. Algjörlega. London kannski. Já. En hérna og það er ekki hægt og ef að menn taka ekki skrefið hérna Snorri Helgi líka reyna að gera það, ef menn taka ekki skrefið og alltaf vinna við þetta, þú veist, og þá verður hann að fara út, sko. Já. Og ef þú tekur ekki það skref að þá verður bara, þú veist, svo þess að ég á vondur íslensku að bara hórast. Þannig að þú veist, þú verður bara að gera það sem kúnni vill. Það er svo sem ekkert að því. Ég meina, Egil Kristjánsson er búin að syngja Nínu 7000 sinnum. Já. Bara í ár. Það er líka, eftir öllu sem ég hef heyrt að þá er engin grínisti, ekki einu sinni Jón Gnarr eða Þorsteinn Guðmundsson sem getur í rauninni haft fullar tekjur ár eftir ár af uppistandi. Nei. Bara einhver tíma. Nei. Og það sýnir bara hvað við erum lítil af því að ég meina, veit nú fáa grínista sem eru jafn vinsælir í sínu landi eins og til dæmis Jón Gnarr. Allir vita hver hann er og það er allir að herma eftir ykkur sem hann hefur verið með og svona. Já, það er alveg rétt og sko og Jón náttúrulega hérna hann náttúrulega bara er á þeim stað, sko, að hann náttúrulega hélt sína sýningar og það gengur upp og núna er Pétur að fara í það sama, hann er bara ekki Borgarleikhúsið og verður með svona sjó þar Þetta hleður utan úr sig hjá þeim, sko, alveg. Já, en hérna ég veit ekki, þau eru nú
flestar þessum, þeir segja ekkert nei við peningunum þegar þeir verið að hringja í það og kannski stór fyrirtæki og til að koma fram í einhvern smá tíma. En það þarf að borga meira fyrir þá í dag heldur en í fyrra? Já, ég veit nokkra menn sem, ekki nokkra, það allavega menn sem fara ekkert fram úr fyrir minna en 200 kall, sko, og bara mæti ekki svæðið fyrir minna. Akkurat. Og margir byggjum talsvert meira, sko. Já. Mér hefur samt svolítið verið að tendensin að margir sem byrja í svona bransa. Þeir eru með mjög óraunsæðar hugmyndir, þeir eru ekki komin í reynslu en eru mjög kannski sannfærðir eigið ágæti og vilja strax fara að heimta peninga í rauninni. Þeir ættu kannski frekar að reyna að taka lítinn peninga jafnvel engan og reyna að byggja sig upp og fara að heimta peninga þegar þeir eru orðnir einhverju nöfn. Já, ég held að til dæmis eina ástæðan fyrir, ég veit einn hérna sem er þekktur fyrir það að vera úti en er ennþá og fæ mikið út úr þessu, það er hann eftir Hermann, hvað er hann? Björgvin Frans? Nei, eftir Hermann þessi gamli góði sem tekur Guðna á fóðbílum? Já, nei, hann okkur er vunni ekki, einhver hlustandi ekki þálfum þetta er aðal eftir Hermann, hann hefur verið í, hann tekur Ólafur Ragnar Grímsson og Kristján Jóhansson, Kristján Jóhansson, eftir Hermann. Jú, ég veit, sem var á fóðbílum hérna á ónefndri stöð. Já, var hann á fóðbílum? Já. Hann tekur Guðna og svona, hann er búinn að vera í þessu í mörg ár og dottið út einhvern tímann út af veikindum eitthvað en samt kom alltaf inn aftur og mér skilst að hann hefði aldrei verið í þessum verðklassa en samt alveg bara ár eftir ár. En hvað ætli Guðni Ágústsson takir fyrir svona grín kvöld? Ég hugsa hann komi svo flestir stjórnmálamenn þetta þeir bara mæti, þú þarf til dæmis ekki að bjóða Árna Jónsson hann mæti bara. Ég veit það það er bara alltaf hægt að fara á ásatíð með neinum nema Árni Jónsson mæti og skemmti en við erum með hlustandi línni. Já, hann skemmt hann var ekki náðu þolinmóður. Það var framtíð 588-1994 ef þú vilt leggja orði í belg hér um grín á Íslandi. Útvarp Saga. Já, en já, ég held nú líka bara að fólk verða að vita þegar það fer út í bransan á hvað forsendum það er að fara út í bransan og hvort það eru raunhæfur eða ekki. Það er náttúrulega alveg hægt að hafa þetta sem bara til dæmis hobby og greiða ekkert á þessu. Eða það er hægt að reyna að hafa þetta sem atvinnu. Heyrðu, eigum við að leyfa hlustanda að tala við ykkur hérna? Og þá sagði góðan dag. Já, góðan daginn. Daginn. Árni Jónsson, hann tekur ágæta borgun fyrir að mæta, bara. Borgar hann sér ekki bara sjálfur úr ríkiskassanum eða eitthvað þá? Takk fyrir mistök þá. Það er spurning, nei, ég veit að hann fengið út á land að skemmta og það var nánast fyrir þess að þessi skemmtum var ekki haldin aftur, held ég. Nei, ég hef heyrt að frá fólki sem hefur farið á Vestmannaeyinga skemmtanir að Árni Jónsson hefði allt í einu dúkkað þar upp á þess að það hefði vitað af því og það er ekki allir jafn ánægð með það. Ég er nú Vestmannaeyingur, ég get nú vitnað það það er verið nóg sko bara á Suðurlandi sko ef einhver á svona stór ammali, einhver svona sem er virtur sko það er á það til að dúkka upp bara ef hann er í nágranninu sem var ekkert að því en jú, svo það getur vel verið að sé vel að fá hann kaupa hann eitthvað og hinga á þangað en ég ætla að fara með þann penning. Já, smá penning, já. Heldur að það fiski atkvæði að koma og syngja fyrir fólk ef þú syngur þessu Árni Jónsson? Heldur að það fiski atkvæði? Ég veit það ekki. Vestmannaeyingar eru nú mjög spes fólk sko, ég get sagt það. Já. Hann á sitt en hann á annað ekki. Já, það er víst mikið rétt. Algjörlega. Ég sá Árna Jónsson framan á 24 stundum í dag. Já, þetta er það sem hann á einmitt sko. Og það tæknileg mistök það? Nei, hann var að safna pening fyrir fatlaðabóndan á Rauðasandi. Stóð fyrir söfnun með öðrum manni á móti þessari upphæð sem kom frá Ólafi í Mjólku. Svo fóru þeir með græjurnar til hans. Það voru einhver jakkaföt hérna í bænum sem tóku af honum þessar sérhönnuðu dráttarvélar og bara því að hann var komin einhvern 100 ára skall í skuld. Já, mér finnst það nú bara alveg með ólíkindum að menn skuli gera það þó að menn skuldi kannski eitthvað það er náttúrulega ekki gott en þegar svona aðstæður eru að taka tillit til þess. Já, það er ekki eins og hann myndi, hefði ekki getað skoppað út í B&L og keypt sér allar dráttarvél, þetta var Nei, ég segja það, hann er ekkert að kaupa hvaða tæki sem er aðri, sko. Nei. Og þarna dúkkaði Árni upp og þarna á hann að vera, held ég. Hann lenti framan á forsíðunni fyrir þetta og hvort að það hefur verið hvötin eða manngæskan, það er náttúrulega ykkar að meta það, hlustendur. Jú. Ég ætla að vera fjölmiðlar og látni vita. Hann ætti kannski bara að vera í einhverju svona vinnu að afla fólks, hvað maður segja, svona hjálpar, en
en á þinginu ætti hann nú helst ekki að vera, held ég. Nei. Já, ég skal segja eitt gott hann, Árna, að hann mjög góður fyrir brekkusöngin á þjóðhátíð í Eyjum af því að hann svo falskur að það engin feimin við að syngja með, skilur við. Nei. Hann sameinar alla. Það plús, ég veit það, því að ég á föður sem er svona falskur, hann var í Þorláksmessnefnd einu sinni og hann var að leika byttu upp á sviði, þannig að það var mjög gott. Hann var falskur. Þannig að hann ekki þurft að æfa sig mikið. Nei, hann þurfti ekki að æfa sig mikið, sko, en ég veit að mamma satt og grét af því að henni fannst það svo skelfilegt. Það annar mál, sko. Þú ættir að vita hvað mamma mín grætir mikið við mér og öllu sem ég að gera allir vitleysunni. En skulum tala um hennar brekkusöng hérna, þeir eru ennþá að gera við vegginn hérna, það sem Bubbi satt, því hann var á undan honum og ég þekki umboðsmann hans ágætlega, hann Eyjamaður, og svo tók hann það er gott að elska. Og hann var komin alveg inn í lagið á þess að nokkuð vissi hvað lag hann var að syngja. Hann gerði það ekki betur en það. Þannig að svo allt inn komið við lagið og Bubbi greið, hann var bara skallandi veggi fyrir. Hann bara, þetta ekki vera svona, þetta ekki vera svona. Já, var Árni að taka lagið hans Bubba? Já, Árni var að taka lögin hans Bubba, tók 2 sko. En það sem sagt en þeir gáttu hugga sig við það að Bubba menna að þetta var ekkert með að við raðnauðgaði laginu Lífið er yndislegt. Það var rosalega. Það var í engum, sko, það er ekkert verið að vera neitt í réttu tóntegundi eða neitt. Það var þannig, sko, með Kallgreið að hann þurfti, það voru 2 lög þar sem hann þurfti að hoppa á milli 8. Vitið hvað er að tala um? Bankaði hann það ekki bara gítarinn? Nei, það er náttúrulega þegar hann kann ekki gripið. Það var í Maríu, sko, og þá þurfti hann að fara niður aftur, sko. Það var komið, það svona, rúnda upp og niður. En ef að, sko, núna var þetta eiginlega í öllum lögunum. Hann þurfti að flakka á milli 8 í öllum lögum til þess að geta klárað. Þannig að þetta menn, ég hef aldrei séð þetta var dálítið slæmt í fyrra, en núna í ár, þá var, sko, jafnvel svona harðasta Eyjafólk farið að líta svona á hvort annað. Það var svona orðið hann gerir tæknileg mistök á gítarinn eins og í öðrum hlutum. Ekki spurning. Heyrðu, það er bara Sveinn Vogi með uppistandum Árna Jónsson. Maður lifandi, já. En þakka fyrir þetta. Takk fyrir að hringja. Já, vá. Nú eru allir komin út í Vestmannaeyjar. Ég er reyndar hálfur Vestmannaeyingur líka. Það er mikið við það. Þú beggi blindi uppstandur Vestmannaeyingur, þannig að það er mikið af svona einhverju grínliði það. Þetta er dálítið sérstakt fólk, sko. Já, þetta er mjög sérstakt fólk. Það þarf ekki að, sko, ég held að sé dálítið í Eyjamönnum, sko, þú þarft ekki að mana Eyjamenn mikið upp í að gera einhverja vitleysu. Nei. Það meikar alveg sens. Og sko, eins og sumurinn eru hjá okkur í Vestmannaeyjum, og hann kannski aðeins minkar núna, að það er hefð hjá mörgum að vera með einhver sérstaka búning á þjóðhátíðum. Já. Og það er svona, alls konar búningar, nefndu það. Sko, þetta er að verða svona stórt grímuball bara. Já, algjörlega, það er rétt. Og nema svo, kannski yfir sumartíman, sérstaklega á jafnvel og vorinu eitthvað svona, það er kannski eitthvað að vera eitthvað svona stór böll, sjómanaböll eitthvað. Þá dettur fólki alveg í huga að fara í þessa búninga. Já. Þannig að þú átt það kannski til að vera gestur í Vestmannaeyjum og sjá síðan bara trúð eða BT-músin eða rölda bara niður götur og við Eyjamenn erum ekkert að pæla í því þetta er bara þessi hópur að skemmta sér og ákveða að smella sér í gallan. Já, þetta er Gummi Viggu. Já, Gummi Viggu er komin í músagallan og röldi bara niður heiðavinn og það þykir ekkert svona tiltökum. En sko það sem að mér þykir best í Vestmannaeyjar, það eru viðurnefnin sem þú færð og svo verða það eins og ættarnöfn, þau erfast. Börnin þín heita, þú veist, viðurnefni þínu og barnabörnin. Og þeir segja eitthvað svona, ég beða að helsa frá Finni Vító eða eitthvað, þá var það því að pabbennar æft alltaf víti á fótballleikjum og þá hétu öll Vító. Vító-ættin, þetta er gott vinarfólk mitt og þau hefa reynd að fá þetta með þessi inn í sko tala við Hagstofuna, sko. Það hefur verið hafnað. Það eru bara allir, það er Siggi Vító, Sæþór Vító, Sæsa Vító og ástæðan fyrir þessu eins og Rökkvi segi, sko, heimilisfarinn öskrar alltaf Víti. Nei, það var sko, hann var markvörður. Nú, ok. Og hann varði vítaspinnur. Já, ok. Þetta hafði verið bara eitthvað óbáslega lítið einfalt, sko. Þekktur fyrir það? Já, svo er það eru eftirnefna, það er þetta komin bók núna sem ég er ekki með að ná mér í ennþá, sem er bara þessi eftirnefni.
en góða vinum pappa, hann heitir Arþór Sigurðsson, það veit engi hver það veit allir hver Addi Yellow Já. Hann búinn að heita Addi Yellow bara frá því að hann var unglingur. Yellow, hvaðan kemur það? Hann keypti sér gul jakkaföt einhvern tímann þegar hann var 17 ára. Og þá það bara komið. Þarf ekkert meira til? Það þarf ekkert meira. Og hann bara, þú veist, hann fertur, nei, hann er 52-53 ára í dag. Og hann heitir bara Addi Yellow. En við þekkjum náttúrulega svona fræg nöfn úr Vestmannaeyjum eins og Ási í Bæ. Já. Það vantilega kennt við Húsið Bæ, er það ekki? Já, sem meira þannig. Og svo eru önnur þarna sem eru svona lengri sko og Ég hef heyrt mörg alveg frábær svona viðurnefni úr Eyjum. Já. Alveg snilt. Ég man bara ekki svona nema til þessu svona í svipin sko en Nei. Haukur Fótafúni var einn og Haukur Þreytt, nei það var Haukur Þreytti, hann labbaði, það var rosalega þreyttur. Hvað kölluðu þeir Guðlaug sem að bjargaði sér á sundi eftir? Hann fekk nokkur en Sundlaugur var svona... Já, Sundlaugur, já. Sundlaugur, festust aldrei við hann. Og svo sko festastömmi svel sko, ég man eftir einu sem ég fannst mjög gott, það var eitt þarna sem var kallaður Polly Ferguson, kallaður Polly Ferguson allavega heila vertíð sko. Hann heitir Jósúa Steinar og hann var satt á Ferguson liftara og var einhver nýbyrjar á liftara og hann alltaf vextjóri síðan hvað átt að gera sko. Og mista hann eitthvað, snýrist eitthvað og festist upp á Polla og þurfti að ná í einhverja græju til að losa. Þá var það bara komið, Polly Ferguson. En sko, það besta sem ég hef heyrt af þessu, það var einhver kall sem ég man ekki hvað hét, en hann var alltaf kallað 111, segjum bara hann hafi heitað Halli, Halli 111. Og það var að því hann var alltaf að taka neftóbak og svo lágu taumarnir svona, sitt hvorum megin og í miðinni niður, eins og 111. Og hann var alltaf kallað 111 og hann seldi timbur og sá sem var yfirmaðurinn var alltaf að láta allt timbur sem hann gat mögulega láti kosta sko 111 krónur. Svo hann þyrfti að segja þetta verða 111 krónur, þú veist. Svo að fólk myndi skilja, þú veist alltaf þegar hann verið afgreiða og hann alltaf, þetta eru 110 krónur, þetta eru 112 krónur, hann svona bara... Þú farið afslátt. Já. En þú veist, ímyndað er að gera eitthvað ræðilegt, þú veist, eins og ég minni þess vegna bý ég ekki í Vestmannaeyjum, skilur við. Þú veist, það væri bara, krakkarnir mínir og barnabörnin mín myndu bara heita, þú veist, Siggi Bórat stripplingur, þú veist, Palli Bórat stripplingur, skilur. Já, þetta getur verið svona. En svo svo eru líka, ég held að hann Sigurgeir Jónsson í Eyjum hafi nú tekið þetta saman á bók mikið til þessu. Svo eru líka sko eiga það til sko að eftirnöfnum eiga til að búa, eða viðnöfnin eiga til að búa til sögu sko. Þess að þessi Fótafúni fór í Eyjabúð og spurði Boga sko hvort hann hætti fúarna lög og þá var hann bara næsta fann ég fótabaða vinur, það kom Þessi Bogi, hann á held ég besta uppáhaldssvarið mitt úr þessu öllu saman. Það var hann búinn að reka Eyjabúð alveg bara frá því Eyjarnar fundust og er á horninu þar sem kemur upp á Herjólfi. Hann var með búinn með sama kælinni bara frá því að kókið var fundið upp. Svona með gler, litlar kók og appelsínu og malt og svona. Svona þú opnar, þetta er svona eins og lár sem þú opnar og ferð onni. Og þetta liggur svona onni í kassan. Og svo þessa örlega nótt í janúar 1973 að þá var bankað hjá Boga og lamið utan á húsinu og gargað á Bogi, það er komið gos! Og þá komið, settu það bara á tröppunar. En þetta var náttúrulega nóttina þegar Vestmannaeyjagosið hófst. Menn þarna miskilji aðeins. Já, þetta var aðeins smá miskilningur. Rangur miskilningur. Já, mismunandi gos til Eyjum. En eigið eitthvað hraun í því? Hæ? Með gosinu? Fullt af hrauni til með gosinu. En Sveinn, nú því að við erum að tala svona alls konar sögur og svona, getur þú sagt mér eitthvað svona fyndnar sögur sem hafa komið fyrir þig í bransanum, í uppstandinu, eitthvað svona uppákomur eða eitthvað vandræðal sem þú lendi í eða? Ég þetta sumar er búið að vera mjög eftirminnilegt og þegar yfirleitt er nú lítið að gera á sumrin en svo datt eitthvað upp ég var beðinn að fara upp í Kjarrá sem ég samþykkti svo sem og allt í góðu með það og það var alveg rosalega sérstakt og svo kalluð efri Kjarrá eða efra svæði sem ég ætti að fara í það var vegur þangað
sem ekki bjóðandi nema vel vörðum með Hummer. Já. Og ég fekk hérna að lána bíl frá Tindó til að fara hann upp heitir og kindurnar fríkuðu út við að sjá bifreið þarna. Það fóru þar og þetta var rosalega sérstakt að koma hérna og konan mín kom með mér sem betur en hún kemur nú yfirleitt með mér þegar ég er að keyra og svona keyri fyrir mig allavega á staðinn og leyfi mér að svona slaka á og bara svo þegar við erum að koma hérna upp að svona skála þá eru menn hérna misnaktir og jepparnir í röðum og svona í einhvern svona vöðlum og drasli og opið út á gátt og við erum að tala bara svona svipað þetta svona kannski að stærða eins og sæmilegur sumarbústaður og svona eitthvað lítið gistrými fyrir aftan eða svona myndalegur sumarbústaður segja það. Þeir hafa verið með svona hljómkerfi hérna bara eins og í hlégarði af því að þegar ég er að nálgast og heyri óminn af AC/DC og gott ef að ég komur upp á hálendi og þarna eru kindur sem veit ekki hvað bílar eru og ég er á ójafnasta vegi sem ég hef keyrt og ég heyri óminn af You Shook Me All Night Long ég heyri það áður en ég kem að You Shook Me All þetta er svona og svo kem ég þá og svo naktir menninum kindur við þetta lag. Já, naktir menn með forríkir menn, þekktir sumir í þjóðfélaginu, voru og meira minna naktir á leiðinu ofan í pottinn í einhvern vöðlum og svo var Meatloaf í botni þegar ég mætti og ég er að tala um hátt, ég er að tala um ekki að þvílít kerfi þannig að það gekk alveg kostulega og ég tók þetta svona í 2 pörtum og bara eftirminnilegt og bara aðstæðan. Þetta eru svona görðin sem voru í þyrlunni fóru og fengu sér pulsu. Þannig að þeim var alveg sama þótt að fólk þetta dullar samt upp eftir, þeir borguðu bara fyrir það. En svo var það mjög sérstakt gig og ég nú... En byrju aðeins að þú verður út í annað, varstu með uppistand fyrir þá nakti í pottinu? Nei, þeir reyndar það var dinner hjá þeim. Já, ok. Og ég veit ekki hvort að maður á að tala um þetta á þessum bestu krepputímum, en þarna voru þessi menn með listakokk og þjóna upp á hálendi og þeir voru og við erum að tala um að lýsingin á eftirréttinum var svona 1 A4 blað. Þau tröfle með taflut og kakóbráð, frauð, smjöri, dóti, eitthvað svoleiðis. Það var bara lýsingin á eftirréttinum. Þarna upp á hálendinu var þetta svona. Já, þeir hafa geta bara náð beint í rollurnar í hráefni náttúrulega. Já, og bara þetta var alveg ótrúlega glæsilegur matur þarna og þannig að það var bara uppistandar. Það gekk alveg briljant. Ég tók eftir því að risastór Hummer frægur á Íslandi, hann var með græna miða og snerist allt út um það. Ég vildi nú meina svona bílar ættu bara heima í myndböndum ekki hjá pínu businessmennum. En og þá náttúrulega bara hlegið að þeim manni bara forever. Þetta er tiltölulega vel stæður maður í þjóðfélaginu en ég veit ekki hvort hann bjóði mér ekkert um hann. Gulan Hummer, sagður það? Nei, þetta er svartur Hummer. Held ég á 30 tómmu álfelgum eða eitthvað, þetta er mjög sérstakur bíl. Hann er bara eitt svona til. Og hann var á grænum miða. Hann hefur verið, já. Hann fekk þess að endurskoðun, hann fekk ekki fulla skoðun. Hann hefur þá verið svolítið eins og nördin í Office Space á leiðinni í vinnu hjá sér sem að hlusta á rappið þarna. Já, það var dálítið þannig, þetta var dálítið pínlegt. En svo ég hef nú næstu nokkuð veginn geta staðið við það. Það hefur aldrei lendið ykkur svona bommi, ykkur svona vesen. Og ég hef neitað giggum, ég hef neitað því til þess að á þeim tíma þegar ég var bara að vera 2 ár í þessu og kunni lítið annað en að vera svona freka grófur og þá var ég beðinn um að skemmta hjá fermingarbörnum og ég hafði vit á því að ég vildi að ég hefði sama vit og þú maður og er mínar farið sléttari ef ég hefði haft sömu skinn sem þú ég lendi í held ég köflóttasta giggi núna bara þar síðasta skiptið sem ég var og það var á borginni og þá var amerískur auðkýfingur og hann var með fullt af fólki með sér og ungum maður en flottur og svona og það var svona toast and roast feelingur og það sem menn heldur jákvæða ræður og síðan áttu að koma okkur félagar og gera svona grínræður og ég var náttúrulega í roast flóknum og ég fekk svona smá hugmyndir og það rosa aktífur maður og eitthvað svona og var næst 4 barnið sitt og gerði eitthvað úr því og roastaði hann beint. Það var alveg bara
geggja, það var menn hlógu og slógu og nef og borð og bara ógeðslega fyndið og hérna mér leiði nokkuð vel. En sko það sem ég hafði ekkert fengið neitt frá þeim og hafði aðeins bara hirtið upp á Jökli í 5 mínútna símtali, þá dugði það efni svona kannski bara 10-12 mínútur. Já. Þurfti þá að fylla upp með hérna mínu. Og ég ákvaði að vera safe, vera með eitthvað sem myndi ekki klikka. Ég er með hérna með sketsum hérna fararstjóra, íslenska fararstjóra og sem er mikið tilbyggt á sönnu. Það sem hérna hvernig þeir trýta okkur eins og hálfvita. Smál okkur í rútur og svona. Já, smál okkur í rútur og hvernig þeir tala við okkur varandi hérna neyðarnúmerin og allir þessu pakki sko. Og hérna þú veist svona, þú veist, eins og þið sjáu hérna á blaðsíðu 5 þá er hérna neyðarnúmer en það má bara hringi það í neyð. Þú veist, og svona, það er svona endalins svona upplýsingar svo eitthvað sem fólk hefur heyrt og hérna og þú veist, þá voru nokkur Íslendingar hérna og ég ákvað og þetta hefur aldrei klikkað. Þetta var bara eitthvað svona, ég verið bara solid af því að þetta er svona mikill leikur með þessu og svona, þú veist, stúpid húmor sko. Hélt að yrði fínt. Hérna, ég byrjaði á því að bara, hérna, veist, hvernig voru fararstjóðarnir út á Jökli, voru þeir ekki frábærir? Og það bara, og gaman. Og hérna, já, þið hafið ekki fengið, þú veist, þið fáið bestu fararstjórana, þeir eru hérna, svo fáið við þess að titt og við fyrir að lýsa þessu. Það vantaði bara ryðgaða fiðlu hérna svona eftir svo bara það var bara þögn. Það var að lýsa þessu hvernig þetta væri og kannski var þarna, ég ákvað bara þarna að þetta var eitthvað sem ég gæti sagt vel á ensku, eitthvað sem ég vissi að virkaði, var svona theatrical en fattaði eftir á að þetta lið var kannski ekki lið sem fór í svona ferðir. Þeir setja þetta bara ekki í samband? Nei, þetta var bara, þeir tengdu... Kveikti enginn á perunni? Nei, þeir eitthvað svona að hópa saman í rútur og svona ein þéttvaksin í gulu vesti að kalla í verðan hópinn veimandi íslenska fánanum og allt þetta, eitthvað sem við þekkjum öll svo vel. Þetta var eitthvað sem þau tengdu engan við. Þau eru bara á sínu sagaklass og þau fæ ekki hópferðir. Þannig að það var mjög sérstakt að fá að upplifa það sko að fá sko 10 mínútur korter, bara hilarious og svo bara, þú veist, 10 mínútur þar á eftir bara ekkert bara eins og erfitt ekki. Já, það er og sami maðurinn að skemmta og sami maðurinn að skemmta. Já, ótrúlegt. Þarna sko læri ég raun og veru á minni eigin breytingum sko, þegar ég tala alltaf að við þurfum að hitta á sem sagt hérna, þú veist að tala við ákveðin hóp segja eitthvað fyndi fyrir hann og þess vegna sé ég ennþá við þessu og það er það sem ég klikka á hann algjörlega, þarna er bara þarna gjörsamlega kemur með ranga ákvörðun á efni lesið hópinn rangt bara. Já, algjörlega, þess að vel hann ákveðið þeir eru bandaríkjumenn hann mest allt vel hann á efni sem bara fór undir og yfir og bara einhverju gæja sem er alltaf bara í einhverjum engaþóttum já, svo veist, bara við erum að tala gaurinn, hann flýgur inn hérna einhverjum 40-50 vinur sinum. Já, ok. Hann er ekkert að setjast í rútu og hérna fara til Grikklands. Þetta er bara svolítið eins og þegar tvíhöfði hringdi til útlanda til að vera með íslenska kímnu og kynna hann og eitthvað. Have you heard about the man who swam all the way to Vestmannaeyjar and first he was called Guðlaugur and then he was called Svimlaugur? Og svona útlendingur er bara, what the? Svolítið bara stemming í þessu. Já. En hérna, Svenni, hver er svona fyrirmyndin þín í svona uppistandi og gríni? Eða fyrirmyndir? Ég held að sé aðalega þannig að ég á bara svona mitt uppáhald, ég veit ekki, mér var sagt að ég var að stæla Billy Connolly áður en ég sá hann og þegar ég sá hann þá skildi ég af hverju, því að hann náttúrulega, þegar ég var að byrja þá var ég voða mikið að tala á skosku og írsku og svona, fannst það voða gaman og hann er svona predikari eins og ég, hann talar hátt og heyslast og svona og líkist honum kannski að söguleiti en ef ég á eitthvað átrúnagóð eitthvað svona sem ég finnst frábært þá er það hérna svona early í Eddie Izzard mér finnst það alveg sko æðislegt sko rosalega vel gefinn og á þessum tíma þegar hann er hérna í þessum kvenmars á Twittum hérna eða hvað þetta er hérna og hann er svo beittur eða svo vel skrifað það er algjör unun að hlusta á hann
svo einhvern veginn þá svo brottunum hafi dottið að fá mér að leika og eitthvað. Já. En sko, það er það sem ég seti einna efst. En svo skiptir, en svo bara, eins og ég hef sagt í öðru vitari, ég meina, svo Lee Evans til dæmis, hérna sem er svona allt annað, hann er rosalega svona ör og estur, sko. En þetta heima, einhverjir hérna heima sem hafa svona haft áhrif á þig? Geti ég ekki sagt það, sko. Til dæmis ég lá yfir Halla og Ladda og Gíslarúnar í alveg, þú veist, í mörg ár þegar ég var polli. Ég held kannski bara að við færum að... Ég var ekki að tengja mikið hérna, við Ísland, en mér finnst alveg brilljant. Mér finnst, hérna, ég sá til dæmis á hverju Pétur Jóhann er það sem hann er þegar Nimmitt hittaði upp fyrir Eddie Izzard þegar hann kom hérna. Og þú veist, það sá maður sko, hann var faktískt ekkert að vera með einhverja rútínur, ekkert svona, maður sá alveg hann hafði ekkert verið að liggja yfir einhverjum skriftum. Hann kom bara upp og hann bara heilsaði fólki og tók köttinn og og bara nei, þú hér og tók svona eitthvað svona dansspor og eitthvað og þú veist, það lágu allir og ég var einn af þeim. Þetta var bara fyndin gaur. Maður fer bara að hlæja þegar maður sér hann, sko. Já, hann var dálítið þannig, sko. Hann er náttúrulega, ég veit ekki hvað, það þarf eiginlega að finna, hann er ekki beint grínisti, sko, hann er bara svona komiker, eða þú veist, bara svona natural, svona, ekkert ósvipað eins og... Hann er ábyggilega fyndin þegar hann sefur, skilur við líka. Já, þeir segja bara, hann er bara svona alltaf og ég hitt hann stundum upp í vinnu og svona og hann er bara einhvern veginn, hann er bara svona, þetta er bara strákar sem uppgötaðist í bíkó. Já, bara að selja timbur eitthvað. Já, hann er bara svona. Og það fyndin og einhver svona. Ég held nú ef að samt að við værum of mikið, við erum svo fáir uppistandar á Íslandi, við værum of mikið að svona reyna að nálgast hvern annan og hafa hvern annan fyrir fyrirmyndir, þá verðum við svolítið of eins. Ég held að við þurfum svolítið að reyna að vera ólíkir og svona. Já, ég veit ekki, já, svo sem engar fyrirmyndir hérna, mér finnst bara margir, mér finnst bæði Gnar og Sigurjón Kjartansson finnst mér með fyndnari mönnum, mér finnst hann rosalega fyndinn og Þorsteinn á góðum degi líka, finnst mér mjög góður, sko. Já, mér finnst líka alveg að stundum getur maður haft rosalega gaman af einhverjum humorista eða listamenn í hverju sem maður er, sem er allt öðru sem maður sjálfur, sem hefur eitthvað sem maður hefur sjálfur bara enga veginn. Og maður getur ekki gert sjálfur, maður myndi ekki langa til að gera sjálfur, en maður getur séð eitthvað neginn, já, þetta er ofboðslega skemmtilegt. Já. Og svo líka bara sem við bara svo Benedikt Erlingsson, mér finnst hann bara gangandi fyndinn maður. Hann tekur sér vel út, sko, þegar verið að afhenda Edduna og svona. Já, hann er bara fyndinn. Hann var í Fossbergum, náttúrulega lék þar. Alveg. Fullt af flottum sketsjum með honum, alveg geggjað, sko, algjörlega. Hefur þú svolítið prófað leiklist líka, ekki? Jú, ég prófaði þetta þegar ég var yngri, þá lék ég fyrsta hlutverk mitt, það var leikfélagi Vestmannaeyja, það var aðalhlutverk, það var mjög erfitt, það var forstjóri í Már forstjóri heitir hann í Blómarósum, það var miklar innræður en það gekk alveg mjög vel og raun og verið setti leikfélagi upp fyrir mig með mig í huga dýran í Hálsaskói næsta sem ég var mikið yfir og þá var þetta spurning að fara jafnvel lengra í skóla svona. Og ég var bara einhvern veginn það er vitlaust að þannig þenkjandi að ég hafi komist bara vel langt í fyrstu tilraun og mér var sagt við mig við tókum minn stóra strák í fyrra Ólafur Darri og þá fór ég bara í fílu og ég bara sagði leita á þetta sem eitthvað sem ég væri búinn að gera eitthvað sem ég væri búinn að prófa og þannig að ég var ekkert að prófa þannig aftur og Þú kannski átt það eftir bara? Já, ég var einhver leikstjóri að hlusta og hefur ekkert annað að gera að hlusta út af suðu Já, og ringi í Sveina Já, ekkert var til ég að leggja slett Nei, það er rosalega gaman og svo hefur maður verið eitthvað svona aðeins eitthvað í auglýsingum og eitthvað smá svona En Sveini, ein svona persónuleg Ég veit að þú gaman aðeins að grínast og svona og vera fyndinn og þú fær náttúrulega segjum að við séum að horfa á þetta þegar þú ert að byrja þú fær pening fyrir þetta, einhvern En var ekki stór partur af þessu kettlingarnar? Ég er búin að heyra nokkra grínast að svara þessu Vertu hreinskilinn drengur Það er þetta að vera ömurlegu tónlistarmaður í einhverju glimmerbandi og það er hrúastæður en ég verð ekki var við það að
þú veist, hvað Seinfeld kom inn var til mikið starra nafn. Já, honum var hafnað bara þvílíkt. Já, og þú veist, vitið það, í gamla daga, nú tala ég svo eldgamall maður, hérna að sko, ég man þá tíma, ég var að vinna í Hollywood, ég var 18 ára gamall, að ég man þá tíma að þú þurfti bara að vera útlendingur. Það voru sko, hérna þú veist, það voru feitir businessvíjar á Hótel Loftleiðum. Þeir fóru bara, mættu á Hótel Ísland eða á Hollywood og náðu sér í gullfallega dömur af því að þeir voru útlendingar. Þú veist, þetta var bara gósenland og enginn sagði frá þessu, bara svona til að spilla þessi ekki útlendingar sem komu, þeir voru bara við getum sagt eitthvað frá, og það var bara, þú veist, þetta mátti ekki fréttast. Núna þurfa að fara til Grænland ef það alltaf náðu þessu bara ekki alveg að fallega konur þar. Líklega, en yfirleitt ef hefur komið eitthvað frægurt út þá það nú bara alveg nóg, sko, eitthvað heimsfrægurt út. Nei, þú sér það, Seinfeld kemur hérna, ekkert áberandi ljótur, heimsfrægur, moldríkur, og það bara vil ekki sjá hann. Þannig að það svarar þetta spurningunni með kvennheiti í Grínista. Mér skildist hann hafi bara pikkað sér konu með sómatilfinningu og stolt og bara farið mjög ömulega í þetta bara svona, hei, ég frægur, þú ætlar að koma heim með mér, svona attitút. Þetta það sem ég hef heyrt af þessu, sko, ég get ekki ábyrst orð mín hérna og ég vona hann heyri þetta ekki og kæri mig, en hann kann væntanlega ekki íslensku. Og hún hefði bara ekkert, þú veist, átt kærasta eða eitthvað og bara ekkert haft áhuga á þessu og hann hefði bara ekki viljað stoppa, hann vildi bara ekki trúa því að svona frægur maður get ekki. Já, nei, það svo sem betur verið þá þetta bara virðist nú verið þannig í dag að ég bara fyrir hvernig held ég man eftir því að franska landsliði kom inn og gerði frækt jafntefli og þeir ætluðu bara helst að taka sko bara nokkra í einu og fara bara með og maður lifandi skuggabarinn Hótel Borg. Já, frakkar skilur I was there. En þeim var, ég veit nokkur skipti eða nokkur dæmi, það sem þeim var hafnað sko. Ég meina það ekkert allar konur svona. Hins vegar hrúast þær konur sem eru á þessu plani oft að þessum mönnum til að byrja með. Já. Þannig að þeir ættu kannski bara að taka það sem kemur til þeirra frekar en að leita uppi einhverjar konur sem eru kannski bara ekkert á þessu plani að bara svo í einhverjum að þenni frægur. Já, eða vera bara með sér bar, það sem svona famous slut típunar geta bara gengið að þeim vísum. Hann getur bara heitað the sure thing eða eitthvað. Já, menn ef að vegamótið loka. En þetta nú ekkert einstæmi fyrir Ísland, menn ef þú ert ríkur og frægur, saman hvar þú ert í heiminum, þá það nú yfirleitt alltaf samasemmerki að þú ert með nóga kettlingum í kringu þig, sko. Það hérna oftast nær. Núna erum við hérna á hættulegum brautum en hérna það hefur einhvern veginn verið þannig, ég meina sá maður sem var talinn ríkasti maður heims á sínum tíma, Onassis, hann var svona svo bólugrafinn hobbiti sem hafði lent í ofmörgum bíslysum og hann var með Grace Kelly og Jacqueline Kennedy. Já. Sem þóttu þá mjög fallegustu konur í heimi. Hann var sér ríkastur eins og vörtusvín og það tvær fallegustu konur í heiminum urðu ástfógnar af hann. Þetta laðast að stöðunni sem hann hefur. Já, þannig hann náttúrulega væntanlega þrælt ég vil helst ekki segja meira þetta mál. en ég segi nú bara fyrir mig, sko, ég fór nú bara meira út í uppstand til að ná mig niður á konum, bara til að væla og grenja við hvað hefur verið vondar við mig, skilur við. Gefur mig enga vonir að fá neitt. En Rökkvi, þegar ég fæ út þannig líka á þessum sviði, sko. Rökkvi, nú ert þú náttúrulega orðin að vera frægur útvarpsmaður, þannig að þetta fer nú að breytast hjá þér. Já, ég með svona face for radio líka. Það þurfa ekki að sjá mig. En veistu það, ég með verstu útvarpsrödd í heimi, maður alveg, sko. Hvað heldur að fólk ímynda sér örugglega svona 50 kílóa, þú veist, 180-50 kílóa lítinn skrækan svona strák með andlitið sem moldvarp. Þú ert samt svona friendly, sko. Ég var nefnilega erfitt með að ímynda þig, sko. Þú heyrir, sko, durgsperran í mér, bara með því að ég segi eitthvað. En þú ert svona friendly, ég var erfitt með að sjá þig svona, vera svona mjög dónalegur. Já, ég til dæmis var í Írlandi ekkert að skemmta og þá var ég með eitthvað svona standardefnum þetta, þú veist hvað Íslendingar væru allir innræktaðir og eitthvað og þá var tekið smá svona viðtal við tók Grínstof eftir og eitt sagði bara, þetta ömurlegt kana kjaftaðis efni sem hann með og það ömurlegt og hinn var svona, já en hann mjög svona vinalegur og viðkunnlegur á sviðinu, já hann eyðileggur það með þessu helvítis kjaftaði. Þannig að ég kannski búin að eyðileggja fyrir mér mína möguleika með uppstandi frekar en að bæta á. Þetta æðislega lýsing á Grínista. Já, þetta á vídeo. Rosalega næs. Þannig að eyðilega þetta bara með efnis. Ábyggilega góð strákur, skilur, bara hundleðilu. Nei, þessir Írar hlóðu nú alveg að þessu.
Ég dissaði svolítið englendinga og þá alveg það fallið vel í krami. Já. Enskar konur væri ljótar og þeir fögnuðu alveg, sko, eins og það væri fótboltaleikur og þeir hefðu sigrað. Sannleikurinn senna bestur, það rétt. Ég veit að ég hef aldrei ímyndað mér eitthvað svo að perra svona sambandi við þig, Sveit, sko. Nei, ég er að tala þessa, sko, þessa rödd, sko, raddir eru mismunandi, sko. Hefur sagt það sé ykkur perri í röddinni minni, ég veit ég hverju. En nei, ég er ekki perri, sko. Ég er bara tiltölulega heilbrigður. En það er alveg rétt, sko. Röddin, hún gefur oft mjög ranga mynd af því sem að, þeirri persónu sem á þessa rödd. Já, algjörlega. Það er svona, og það er til, sko, frábærar útvarpsraddir og og svo til dæmis mér finnst Kristófer Helgason til dæmis sá frægi maður sem var að eiga 20 ára afmæli, mér finnst hann einhvern veginn vera með Er hann bara 20? Já, 20 ára útvarpsafmæli. Mér finnst hann vera með miklu stærri rödd heldur en sjálfur, sko. En sáu þið þennan trailergaurinn var í blöðunum. Það er svona sem talar inn á næstu því alla myndir. Hollywood, já. Já, hann svona dýrasta röddin. Já, þessi sterka dimmarödd hann. Já, þú talar inn á one world, one man. Allt þetta dóttar í, sko. Að hann er látum blessaður minning hans. Herðu, það var mynd af honum. Já. Og myndin af honum passar alveg við þá rödd. Nú. Hann er svona gerðarlegur, sköllóttur, með svona rosalega, með svona Sean Connery augnabrýr, sko. Okay. Og alveg með lookið. Hann er alveg one man. hann passar alveg akkurat. En talandi villandi raddir, Milli Vanilli. Það voru tveir svona sykurpúða, hommalegir, svona, þú veist, ekki mjög dökkir svertingar, svona væntanleika blandar, alveg svona sætir gaurar, sko. Nú er ég ekki samkynhneigður, en þú veist, ég get samt sagt þetta. Og þeir voru með spikfeita svertingja undir sviðinu að syngja fyrir sig og mæmuðu. Já, það er ótrúlega að ég skilja hafa komist upp með þetta, en þess að mér, sko, sérstaklega önnur röddin var svona mjög svo mikið bara svona rifin, svona bassarödd, svona söng svona neðri röddina. Já. Svo fóru þeir í viðtali yeah, we do like it so much. Thank you for coming. Það var nú ég man nú samt ekki eftir neitt vola mikill bassarödd í Girl, you know it's true. Nei, það var annars sem var svona breiðleitari. Já. Hann ef þú hlustar á þetta betur, það var svona þykkari röddin í honum. Já. En passaði ekki við þau var að tjá sig. Herðu, nú veit ég hvað ég geri. Af því að þú ert fenginn til að segja svona brandar alltaf í gamla daga. Þú bara talar fyrir mig. Ég er á sviðinu og kem fram. Þú talar, ég mæma þig. En hvernig fannst ykkur... Já, prófum það. Hvernig fannst ykkur, strákar, litla stúlkan kínverska sem að söng á Ólympíuleikunum í Kína, ég held að það hafi verið opnarathöfnin eða eitthvað. Hún fór fram á svið, þessi litla stúlka, og söng svona líka voðalega fallega. Svo kom bara í ljós að þetta var ekki hún sem var að syngja. Heldur var einhver önnur lítil kínversk stúlka sem að söng svona svakalega vel á bakvið, en hún var bara með svo skakka tennur að það var ekki hægt að hafa henni í sjónvarpi. Spurning hvort hún fái þá að syngja á Ólympíuleikum fatlara. Vámar. Nei, ég veit ekki, þetta er náttúrulega dapurlegt, sko, en voru kínverjar náttúrulega þegar löður náttúrulega rosa upp á því að allt væri perfekt. En ég meina, litla stelpur, þar eru bara með skakka tennur, skilur oft á tíðum. Já, svo sá ég myndið þessari, þú veist, hún var ekki eins, sko, sú sem var látin mæma, hún var bara eins og dúkka. En mér litla sæta stelpur og ef það er að syngja fallega, ég skil nú ekki okkur, en það þurfti alltaf að vera perfekt. Já, ég meina, fyrr má nú krakki líka vera ljótur ef hann er ekki krúttlegur, ef hann er að syngja fallega. Já, nákvæmlega. Fyrr má nú vera, sko. Maður hefur séð einmitt svona myndir af svona drengjakórum. Já. Svona breskir strákar með allt á stór eyru og svona syngja eins og englar og þú veit bara svona jólatónleikar. Já. Það er ekki alltaf fallegustu strákarnir sem er að syngja þarna. Það er ekki að setja bakvið. Það er svona öftustu röð. Bretar eru framarlega í þessu. Já. Þeir eru mjög framarlega í þessu. Það er að láta ljóðbörn syngja. Já. Veistu það, ég veit það samt ekki.
hvort að Bretar eru svona framalí því að leyfa ljótu fólki að koma fram í sjónvarpi og bíómyndum eða hvort þeir bara hafa ekkert val, hvort þeir eiga enga fallega. Það er spurning. Þú sér svona þætt eins og CSI og allt þetta drast sem kemur frá Bandaríkjunum, þetta er ekkert nema súkkulaði fólki. Algjörlega, ekkert. Þeir lendu rosalega illa í þessu margir popparar þegar myndbandastöðin MTV fór í loftið, þá sáust þeir. Eins og Kristoffer Cross og fleiri sem sungu eins og englar en voru ekki mjög svona sjónvarsvænir fjallu í vinsældum bara út af þessu því að þarna kom útlitið svo sterkt inn sko. Það er ekki ástæðalausu held ég að Money for Nothing hafi verið svo tölvutekna myndband sem var svona marknóflar er ekki alveg svo fallið eftir sko en þetta er náttúrulega ég veit ekki, svo bara ef við förum að þessu inn í þetta blessaða sjónvarp eins og bara amerískt sjónvarp er orðið þetta er orðið ótrúlegt og bara hálf spooky sko og hvað þáttu var það sem kona mín er nú hrifin að horfa á, það er Lipstick Jungle muni eftir þeim þetta var svona svipað og í anda og Sex and the City einhverja skvísur eða ekki? Og þetta var þeir eru búin að ná því núna að vera með sko Photoshop upptökuvélar af því að það var svona glowing svona forsíðu lukk á þeim allstar hvernig sem það fóru þetta var orðið sko svo smurt og svo fake og allir þessi raunveruleika þættir skilur sem eru alveg með þvílíku handriti sko það er náttúrulega það sinn stærsta lígin í sjónvarpi frá upphafi sko og kannski frá því að þeir sviðsötu lendingun á tunglið þá þessi raunveruleika þættir eru náttúrulega sko eins og núna langar mig til þess að Gordon Ramsay sé lagi sko og skorkikokkurinn en svo sá ég þáttan í gær Kitchen Nightmares það hann er að segja fólki, hann er aðalega að segja Amerikunum og þegja og sem er bara gaman og en hann var nákvæmlega eins og þáttur þar undan hann á að vera að fara inn á okkur random veitingastæði og laga þá og þá verður alveg nákvæmlega eins bara annað veitingastæður? Bara eitt svona heimskur durgur sem var svona að spilla öllu og allt það sama sko, þannig að ég held að þetta hljóta að vera meira og minna allt saman að pródúsera. Alltaf wrestling sem ég hef verið í að það er fake þannig ég er ekkert endilega móti það byrjaði ríl og svo var það fake en það er mjög interesting, ég var að pæla því bara daginn núna er þú veist UFC orðið stærri box það er að verða það og hvernig verður það á móti wrestlinginu? Þetta er allt annað, þú ert að horfa á alvöru ofbeldi eða þú ert að horfa á sjó þetta er eins og að horfa á bíómynd að horfa á wrestling og í UFC er mestmengnis ríl ennþá en það mun sennilega verða fake á endanum en við verðum að kveðja í dag þetta er búið að vera mjög skemmtilegt það er búið að vera frábært að koma til ykkar þetta er búið að vera bara skemmtilegt bara takk fyrir að leiða mér að koma já, sjáumst vonandi aftur ég gerum það takk